Emilka, ale tego to już posłuchaj. To będzie ode mnie. Jest w roku taki dzień, w którym smutki idą w cień. Z okazji tego dnia posłuchaj, co życzę Ci ja. Dużo zdrowia i radości, szczęścia w życiu i miłości, moc najpiękniejszych wrażeń i spełnienia wszystkich marzeń. Kiepsko wyszło, co? No ale wiesz, ja się nie chwalę, ja po prostu mam talent. Wszystkiego dobrego. Pomyślmy.